İşte arkadaşlar Eren'in geçmeyen öksürüğü için bir kaşık bal ve birazcık da karabiberi karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde kıvam oluşuyor. Şimdi bunu Eren'e içireceğiz. Evet, şimdi Eren'e bunu içiriyoruz. Bakalım nasıl olacak? Evet Eren, çok kötü öksürüyorsun. Şimdi gel bakalım. Aç ağzını. Tamam. Evet, geliyor. Bakın, karışımdan yedi Eren. Aferin. Hadi iç, suyunu iç, iç. Bak su iç, su. Aha. Aa! Eren, içer misin? İç. İç, aferin sana. Sonuçları da yazacağım ben.